Nā, hei te tuatahi o Paengawhāwhā ka piki te utu paeraro i te 20 tāra i te hāora ki te 21 tāra 20 hēneti i te hāora. He ai ki ngā kōrero, ka whai hua ngā kaimahi 300,000 i tēnei pikinga utu nei, arā, hei tā te kāwanatanga, ka whai ngā kaimahi wā kikī nei i te 48 tāra tāpiri ia wiki, me kī, i te 2,500 tāra tāpiri ia tau. Heoi, hei tā Nāhinara me Pakihi Aotearoa, he ngoikore kē tēnei pikitanga utu mā te 6% noiho nei, ka mutu he momo patu i ngā pakihi e oke ana.